Fener'den yeni gitsinler için mübarek ya. Aa yasak. Yasak diyorlar. Röportajı mı? Çözsün abi. Oo Seko. Bayağı iyi çekiyor ya senin. Bu deli ya. Başka bir şey. Ben geçenlerde bunda bir görüntü çektim. Şurada güzel bir karlı bir dağ var yüksekten. Ona bak. Hani nerede? Bizim camdan. Tabii sen de Doğu Ekspresi'ne gidecektik ya. Buna değil. Evet. Manzara verdi. Ülkeden çok manzara verdi. İyi manzaralı bir iyi oldu. Aynen. Evet. Doğu Ekspresi'nde şu an gece mesela 10 var. Belli. Tamamen duygusal. Bir uyanıyorum tam karnı. Saat daha sana 8. Güzel bir şey. Daha iyi denk geliyor. Sen müzik koyarsın zaten diye. Biz arkadan Bir montu nasıl? sessiz konuşuyoruz ama. Yok. Yok. Aa zaten sıcak vermemiş. Sorun yok. Geçeceğim mi onu? Geç.
Abim hareket etmiyor. Tamam. Bilmiyor ya. Aa, şu an Ertan babam haftanın olduğu yerde bana diyor ki alçak tamam okedir abi. Uğur duyuyor mu? Telefonu düşürme. Aman. Onu herkes yaşıyor. Ya doymadın çekimlere ya, doymadın ya. Ya ben Kamerayla çektin, doymadın. Telefonla çektin, doymadın. Birazdan hesap makinesiyle de çekeceksin yani. aynen. Bir drone vardı. Nerede o? Bir acil drone getirelim. Drone kimindi? Bakanlığın herhalde. Bana siz getirdiniz. İyice yavaş gidiyoruz. Evet. 2 dakika olmasını bekliyorum. Kimseyi sene. Kesim yok. Hanımefendi verelim. Dur. Valla. Al. 200 yok 200 al. İçiyorum vallahi içiyorum. Al. Koyduk artık. Abi Yok bir şey yok. özgür basın bitmiş abi. Yok özgür basın bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bize öyle bir bilgi gelmedi.